Ahanbada Maru Oiba Pau. Oza Singh Arapa Mafamda Amadi Ching the transfer posting Thaba Matamda punishment ni Haina Lana Oza Singh na Kanbiganu Haina Education Minister na Fungokre. All Manipur Working Journalists Union Gate ni Funipan Suba Mapokumon Pangtokre Pauni Singhi Yafananaba Lieutenant na Thabak Baikhatli Haina Minister Govindas na Fungokre. Chief Secretary na retired Oirabasu Makata na from Baisin Badege, Page Amata Oiba, IS Chief Secretary Oiba Fangdre, Cabinet Decision Pagitari Haina, MBCC na Fungokre. Nupi Angang Singda Chatava Crime Hingalakliba Asigi Matangda, Miyamgi Kongchitama, Chatakre, Mifam Pantokre. Manipur gi oina COVID-19 gi anova case ani thengnakre asiba amata yaukidre. Poni TV na sandok chaba namidangi Manipuri pawmiding tabir bisingbu Bidyasana na taram nokchari paw sandok na bizari. Oza Singh Arapa Mafam Amade Chingda transfer posting thaba matamda punishment ni haina lana Oza Singh na khanbiganu. Oza transfer posting tawrakpada corruption amadi pressure tawdanaba konaminasi lamdam masigi history ga mari lenana fongba lyric sing yengsinanaba education minister na chairperson oiba miyoitara mangana saba committee ama semle haina education minister Thaunawjam Basanta Kumar na fongdokre wafam masing asi the organizing committee of the Golden Jubilee celebration of DM College of Teachers Education na sinduna pangthokiba Teacher Education ki chahi yankai farak pagi Golden Jubilee Thoram College asigi Golden Jubilee Hall da pangthokpada athoiba mitunglen oikiba TH Basanta Kumar na fongdokibani Basanta Kumar na hai arapa amadi chingi manungda hanjin pada oja posting transfer thariba si mahiroi lyric takpinanaba thabani masida lana oja singna loba tawbiganu Oja lising taret lom amadi school ge infrastructure singda awat pakaya laibana menkhatnaba hotnabada awaba oiri Oja posting thakraga school da laki lakte haiba watho kaya laibana school ayambada oja singge photo thetnaba thabak paikhatle maduna mahiroi amadi locality singna school da laktuna lyric taktaba oja sing adu masak khangba ngamlagane Manipur ge puwariga mari leinaba lyric fonglakpada Tongning ba kaya tawrakpa asi laibak thibani asigumba kaya asi yengsinaba committee ama sembada chief minister na approve tawre aduna yengshinba horagani haike mahakna makha na hai DMCTE na chahi yankhairom education gi lamda lauduna lakliba thodang asi kauthokpa chumloi Oza Singna takpiriba tungda oza oirakadawriba mahiroi sing asi ningthina semba afaba oja lamda masida puthokpa mathautai National Education Policy NEP implement tauba tarabasu oza singna thaudang laudragadi kanaba fangloi haike Teacher education, teacher training I was said. It also refers to policies, procedures and provisions. Koi chhatra singh se prospective teachers never. They are going to become teachers in the future. Students se kamai behave taugani. How do I maintain dignity and become an example to the students? How do we approach? How do we apply methodologies and skills that our students who are sitting here will require as teachers? Once the students today become teachers themselves, they can perform their task effectively in the classroom. So that effective classroom teaching is what we should aim for. So very simply and very humbly, I want to put to all the experienced teachers and teacher trainers and teacher educators who are assembled here, that we should not forget the core values of character building, of ensuring that the moral standards are very high, that they stay away from drugs and alcohol and do not abuse substances. It should become part of the curriculum.
Thauramadu Thangmaiban Kendragi MLA Kumukcham Joy Kisana Hai Lamdam Masigi Miyoi Kuding Makna Aikoi Manipur Imagi Machani Haibasi Kautok Loidamani Indiagi Tongan Lamda Makoi Makoigi Oiba Apunbagi Isai Institution Singda Thauramama Pangtokpada Sakli Aduna Aikoigi Lamdam Masida Lairiba Institution Kudingi Function Taurakpadasu Manipurgi State Song Sakpada Akaibalate State Song Asi Sakhanana Bahonasi, Masi Assembly Mifam Fanglakpadasu, Putoktuna, Chatnakanglon Ama CMC, Masina Apunba, Manipur Ama Sagatpada, Achoba Mating Oigani Haike, Thauramadu DM College of Teachers Education Ge, Principal RK Lokendra, DM University Ge, Vice Chancellor and Rajamhonsu Sarogyaki. Chatra Bobo Putoknaba, Akoi countries, Sakona Honaba, Agi State, Sakona Honaba, Agi Iramdamda, Sakona Honaba, Akoi, Oza Bobo Putoka, Chatra Bobo Putoka, quite a kind. Oza Bobokari Putoka, the Kali, Chatra Bobo Putoka, Oza Fataliaro. Masipuna Mati, Barat Sakana, Manipur Sakan, Honatana, Amna, declared education Hangdokana, Map on a video. Aduna, Akoi Manipur say, oneness or number Kuntang was sincere. I appeal, my humble appeal. Akoi ki college ki school ki university ki toan ba education institution sina foundation na mai function tor posina ta opening show state song chapar kai kai si kari gumbai state song sa di akoi khudimang se Manipuri ni si khangne Indian khudimang akoi national song se aru da Manipuri khudimang akoi state song chapar kai kai ki function na te ta se bai ki assembly holding ai buk sak sai akoi khudimang se Manipuri ni se I the children like and Manipur ki oneness lakani Press Club Guest Room Ani Leaf Staff Amade Awat Apal Laibasing Tabakta on Toklagani Haina Amjuge Nifunipan Suba Mapokumonga Mari Lenina Yas Minister Govindas Kontauzamna Thazapa Pikre Ngasi Manipur Press Club All Manipur Working Journalists Union Amjuge Nifunipan Suba Foundation Day Ge Thoram Yas Minister Govindas Kontauzam IPR Minister Dr. Sapam Ranjan EGM Ge President Kogendra Kondram Amade Amjugi President WANGKHEMCHA Samjaina Sarugyaki Thauramadu Mari Lenina Govindas Kontauzamna Hai Democracy Chatpa Laibakta Media ki role yamna chawi Mari Suba Pillar ni Haina Sakhangnariba Media gi article amana natraga supnagi sentence amana furup masel khana hanba amadi nungsinaba purakpa ngami Manipur ge Chief Minister N Birensu media gi awaba ningthina khanglaba masamak platform asidagi awaba kaya mayoknaduna lakhiba misak amani maramasina hauzik media na thengnariba khudongchadaba awaba khangi maramaduna ngasi press club asida darkar leiriba guest room ani live Watliba staff sing amadi journalist singi pension scheme hengatna bage wafam sing thabakta atubada onthoklagni haike career is a sports person is a journalist mahaki life ta thengnaba yaba jenda sangba yaba sangmure saba yadaba mayam sara maroi satpa yaba khongna kayam salamani waba yaba mayam wara abami aduna mahana tawrpa thabak singda in the interest of the journalist ke fraternity puna makya thawak tawakani habisima ai ahan bada mayam da thasaba mayam da thamjage na mayam dai numan pause bija Thauramadu Mari Lenina Amjugi President WANGKHEMCHA Samjaina Hai Media Sing Vikyari Uhenbiganu Ngasi Fauba Sarkar dagi Mateng Laudrabasu Hingli Adubo Atopa Lamsingda Piriba Fangpham Thokpadi Pibiyu Media Sing journalist ke Wangmadagi Hendokpa Chatpa Laite Chatsusat Loi Adubu Nakal Kayadagi Media gi Ning Tambada Khut Thingsinba Mawongda Pau Hapa Yaroi Haina Thinglakpasu Kongaini Handaktasu NIA Kaukhatuna Nongma Chupna Detain Tauduna Thamkiba Media Fraternity da Chauna Singnabani Asigumba Sing Asi Ngasi Paliba Lenga Kasina Thokhandana ba Honaviyu Supnagi Mio Chahumuk Khak Leizaba Manipur ge journalist Singe Mapungfana Maning Tamna Thabak Tauhanbiyu Haina Fongdoki Sini, oleh mesin istana semua oleh ayam kita kontrol. Sakit bani lo, yang adil untuk kita sesuatu. Saya bani, ayam hal boleh itu, ayam hal boleh itu. Tapi sini dua, mana yang apa sih pergi boleh mas, asyik belum bisa.
मैं पैसा क्या उन्हें है ना सब ना कोई ऐसा पर है अरे मान आई वो ले लगा आई वो देता अरे पाऊँ का ले ना कोई अरे और जा तो ना वो आई प्रेसिडेंट फाइव सिटी आ गया आई फाइव प्रेसिडेंट कोई अदर वो ना किसी प्रेसिडेंट का नहीं अदर वो ना माना हम जा प्रेसिडेंट इधर वो ना बाबू इधर हम लोग मायने इधर वो की सिटी से हम से Retired Chief Secretary na makhatana from Paisan Badege Mahaka Chap Manana IS Khanminaba same base ki IS ahum Chief Secretary Oiba Fangdre Cabinet Decision Fagi Tare Haina MPCC gi Wangangloi Ningombam Bhupendrana Akanba Mongda Yaning da Bafongdorakli Ngarang Secretary ta Khongjang Sangsin ba employee singbu Sarkar asina Faduna Puraga jail da Thazin Babu condemn Tauraduna Congress Bhavanda Pangthokpa Paumi Singa Unaba Amada Ningombam Bhupendra Nahai Sarkar Asimakna Sarkar gi employee sing Faduna jail da Namsillabade Michamde Hingba Lure Takpane Maram Chaba demand Kharada Yumfam Oiduna Khongjang Sangsin Kiba staff singbu jail gi campus tana Puduna jail gi campus manungda Namsinduna Awaba Pikiba Thogdok Congress na Taraina Laude, Taliba demand sing Adusu Pigani Haiba, Wafam Amata Yaude, Kanaragani, Yangsilagani Haiba, Kaktani, Service Matam Loiraba, Mioi, Sing Makhatana, Tabak Honbigano, Haiba, Wafamasi, Maram Chaba, Dabine, Paliba Lengak Asimaki, Chief Minister, Masamagna, Service Extend Toba, Yararoi Haina, Cabinet Decision Laukibani, Adubu, Makukta Lairiba, Chief Secretary, Thataruk Extend Toduna, Tabak, Puthahanbana, Mahaka Chap Manana, Englising Amaga Chamapan, Marifunipanda, IS Oiba, Miwi Ahumdi, Chief Secretary Oiba Fangdana, Service Losin Hangadore, Masimag Department Kuding Makta, Chatabana, Director, Principal, Amuktam Oiramlaga, Pothage Khanba, Officer Kaya, Ningbakai Hale, Chief Minister Gi Cabinet Decision, Chief Secretary Dagi Hauna, Amatana Indre, Ngarang Secretariat ki staff sing Faduna, Basta, Namsinduna, Jail, Tana, Puba Adu, Court ki Ayaba, Sungyaw Kide, Imphal, Thana Natraga, Atopa Police Station da, Thakide, Central Jail da Oina Pukhi, Jail da Thazin Naba, Police ki, Jail da Thazin Nababu, Police ki Mathaura, Judicial Bu, Police Custody ra, Jail da Thazin ba, Haibadu, Judicial Magistrate ki Mathauni, Haibasi, Kangdrabara, Police na Pukhiba, Miwi Sing Adu, Jail gi Compound Manungda, Pusinba, Yahaliba Jail gi Get Kanana Hangbano, Miyamda Kanghalu, Masina Maram Oiraga, Protest Tauba, Miwi Kudingmag, Detention ni Haiduna, Jail da, Namsilakada Ribra, Haibasi, Hangningai, ni. Masimag rule of law Thugai Bani Haina, Maral Kaya Sirakli, Mahagna High Congress ki, Matamdagi Chief Minister Okam Ibobina, Karigidamag, 7 pay Chatnaba Yaroi Doribano Haina, Fongdokibani, Adubo, Ngasigi, Birengi, Sashin Asinadi, 7 pay, Hairubagi, Jail Danam Sili, Masini, BJP gi Good Governance Haibadu, Matam Loiraba, Chief Secretary Dagi, Hauraga, Officer Kudingmag, Lagtoktuna, Makhatava Singh Hapu Haina, demand Kaya Torakli. Between the government of Manipur and MSSA on 15 September 2022, Masida piriba resolution singse. Akoi di angak pong pawi maram di karigino habi matam sida. Makoi na talibat demand singadu demand amadana examine tauni hai noted examined hai buhay singasi sizinarga specific oiba reply am the PDF. Secretariat Tabuk Togriba Migrana, Akoigi, Sarkari Kamachari, Punamaki on the democratic demand Togjuba Matam Sida, Sajiwas jail bukui, Sarkari employees should Nachadaba, Misham Prazamayam, Natawu Matam the day, Makoja Kari Karamazaga, Pubigadoino, Machine, Aduna, democracy is a failure, rule of all, Laitre, Ibo Venus, CM wedding, Matam the day, Kaidobuki 6 pay commission, Piro High, Aduga Hazik Lady, Birians in the CM with Matam, the BJP Sarkar, Matam Sida, Sabian P, Kaidobuki Piro, Pigani, Hydra deadline, I'm a PB. Adugi Mahota democratically protest of Jeribasing to Hajiwa jail Tamnapu. She never can ribasi. Aduna, Machi Mayam Prajapuna Magnasu Kangi from Toya Haina, quite Tamjagi. Nakalamaromda Congress ke youth leader Ningthoja M. Popilalna Hayengasi India ke Prime Minister Narendra Modi ke birthday ga Marilainana National Unemployment Day Pangthokani Manipur ke Thabak Phanghodraba Naha Khuding Magna Thoramasi Yawinana ba appeal Taurakli.
Hayeng September gi tang taraga taret asi India gi Prime Minister Sri Narendra Modi gi birthday ga mari leinana National Unemployment Day pangthok jagani aduna ekhoi Manipur da leibiriba unemployed youth thabak phanghodraba naha mayam hairiba National Unemployment Celebration asi saruk yaminanaba amadi masi support tawminanabagi damakta Manipur Pradesh Youth Congress Committee gi taraftagi aina pausel asi lakchabani aduna ekhoi naha mayamna thabak phangdriba se masigi matang da hayeng makhal makha mayam gi celebration makhal makhal akoi tawnanabagi thorang toraga sem saraga leijarabani masida Manipur gi thabak phanghodraba naha singbusu Manipur Pradesh Youth Congress Committee ni invite tawjabani aduna hayeng gi numit asidi tarai lawba yaba numit nate masidi naha singi future kangadaba numit ni aduna ngas hayeng gi numit sida mayam sem saraga leibiro haina masigi paujel su pijari nupi oibi singna akomba fijet se chabana nupi oibi kayagi ikai khumnaba manghanbada chauna mating pangi haiba wakhalon asi aranba wafum ni haina Bishnupur ge Child Line ge Director Dr. L. Pisakna phongdokre wafum asi campaign committee on crime against women and children amade wakhal manaba NGO sing CSO sing CBO sing amadi JSC na sinduna nupi angang singda chathaba crime hengalakliba asigi matangda mass rally kam public meeting ama kakwa lamdai bungdage hauduna lamthabage thauramga mari leinana fogdokhibani khongchadadu kakwa lamdai bungdage hauduna singjamai supermarket fawba singjamai chinga makha dage social worker club herangoi thong fawba chatlaba matung social worker club herangoi thongda miyamgi oiba mifam amaso pangthokhi khongchadaduga mari leinana LP sakna makha taradun hai nupi oibi singna mina yengbada nungaitaba fijol kaya set chara basu nupa oiba singi wakhalda kanagumba mioi amabu kange haiba wakhalona se khanba ngamlabade victim masing hanthagani nupi oibi singda tangka kayada otpiba mapan lamda thabak pigani haina pubiraga nupi oibi kayagi ikai khumnaba manghanbiba amade hatok piramba singi matangda government amade civil society organization kayana kari tawba yabage haibadu khanabiyu haina su phongdoke nakal amaromda nupina nisha chaba hengalakpa asi security section bana nupa singna mafam aduda changduna laiba yadaba matamda nupi singbu changhanduna laihanba group semduna nupi oibi singsu chaba hainarakpani nisana maram oiraga imungda ningai sangda narakpa imung manungda crime hengalakpage chang yamna wangi hainasu phongdoke adu thodu thok ya da kachin ko ya da jaga jaga khudi makta nupi masa sing sibu nungsini thakpini thambini no hongbini ala dobirga makhoi bu thokpirga ijaman birba even ijaman lo matun musumu hatok pibe case box adu ki mati Manipur je pak chana risang sina lakpa sa masi se yari makai dem tan government na lenga na pani ma thabak asida hena su ako civil society man mateng pangsile araga government su fully thabak su pakhe piyaba then public su further support to biyaba government public partnership torokan dang sagi survivor sing se hena justice delivery system da lapiraga makhoi justice pa pangba taraga di makhoi nungai jabat pabani adu makhoi dum phangnabai damak madu pandam duda hena masi hena sanction ba yaba da karai legi eba potu ngasi pandam mamulena ngasi songan to hom district ma amadu lapiraga ngasi sumu reli asi panthok sabani haiba Department of Environmental Science DM College of Science and Women Amade Environment Studies DM College of Arts na Sinduna Montreal Protocol Ederate 35 Haiba Hiramda World Ozone Day ge Thoram ngasi DM College of Science ke room number 73 da pangthokre Thoramadu da athoiba mithunglen oikeba dhana manjuri University ge Vice Chancellor N Rajmohan na hai male masida Science and Technology chawkhalakpage matung inna male masibu yangkhairak henna tumhanba ngam ba khutlai kaya sarakli adubo male masi kange hairabade makhoina kanba ngamloi science ka humanity spiritual wakhalon ga punna chatminaraba matung male masi kanba ngamgani malemda mahusage lairembina thamberamba kaya ase ngak senba haibase miyoiba aikhoige achobo thogdang ama oigedabani nature manghanbase aikoi isage khongda thangna yansinbaga manei Manipur dasu ozone gi concept khangdringai fanayam Mangkre Tenglabasu Tengna Kanana Bahotna Si Haike Tauramaduda DM College of Arts ke Principal CH Silaraman Rami DM College of Science ke Principal M Bhuvaneshwari Su Sarugyake Prithivida leiba sigi atmosphere da chlorofluorocarbon hai prions da gi amada amada petroleum mayam dina nungsit ki arts ki atmospheric cycle yawu matamda
लेबल ngamba stable compound amane stratospheric layer gi ki have jaga se yo fill up ne fluorocarbon madu yo fill up de kamai to gela ki Antarctica da pati na satina soi ne kai maram ne haita ni Arctic se sokte bande se soi adu Antarctica di ne soi jena Antarctica ki part che masi thataru mambaduri ne thataru ngangaduri ne ada thataru mamma maga nungala pase masi cyclone koi ade akan me cyclone na mar bade sakto gi cha na ai kwang ba ada Antarctica ki part fungal ka madada fluorocarbon se pahit ki ba aduga duna pangthokhiba thoram aduda college aduge chemistry department gi assistant professor Dr. TH Ritendra, history department gi assistant professor Hoipi Haukep, environment sciences department gi assistant professor Dr. N Sobarani Devi, botany department gi assistant professor Choparjit amasung geography department gi assistant professor Dr. VS Soraimina, resource person sing oina ozone gi matangda wangangkhe thoramadu pangthokpagi matangda YK college ke principal Dr. Soibam Girina hai world ozone day asi chahi khudingi September 13 ta malem gi mafam kayada paksana pangthoknaba thoram amani numit asida YK college nasu malem da leiriba thawai panba singda khudong thiningai oiriba numitagi lakliba ultraviolet UV rays bu malem gi laimaida yoraptananaba ngangthokliba ozone layer asigi matangda mahiro singh oza singh punna khangmin nabagi tanja adu lauduna thoram asi pangthokpani haiki World Ozone Day si day khudingi September ki tang 13 ta pithibhi ki mafan chingtuna pangthoi wa khoi gi YK college la ai ba thoram si pangthoi tu bi maram di ki thoram si pangthok pagi magi kana ba du kadino have du punna khamune na ba gi tanja du rojabani apuni khangin madu di kaino hai ba kanda ozone hai ba khoi gi pithibhi ki lamai gi bathak ta liba kuyom masina Mungkin mangal da Europa ultraviolet today asi ngathok tuna hambadagi akoi gi nyoi bagi putida yam shape bujna haibadi skin disease cancer singba thokdo mayam adu adugagi kanmanina akoi mipum khudi manga masigi kadaba asi khangno matungda masibu laya sibu chumbeya ba chemical sing haibadi fluorocarbon sing singba china bi changate anthana ba akoi mipum khudi mak loina khamnina ba adu matamja adu longjabani paugi marak thana ten berbegama DS Enterprises Kasham na organize toba mga suba langbal kekil lakadori ba September gi tang taraga tagi October gi tang taraga ni toy pawba palace compound leiba apta kangje ding da pangthok sargani Langbal Kaithil asida Manipur da leiriba furup khudingmakki cultural item amadi store sing thongbigani mangarak suba Langbal Kaithil asida national amadi international gi oiba store chama hena saruk yagadori Nepal tangana pangthokpa festival amani festival asida gambling item amati yawjaroi handloom handicraft amadi disabled singi oina Soul 20 khudongtawa thamjai tongan musical event rock show Manipuri matam isai loinana with the star dance competition amadi fashion event kaya su Langbal Kaithil ubo khongbigani Please come and enjoy at Langbal Kaithil Please come and enjoy at Langbal Kaithil break matung na makhataba pau pizri Nambol El Sanoy College da history gi assistant professor oina laiba aduga DM College of Arts da lisingani tarama pandage utilize torakiba Samshin Setlau Botha asigi tang taramari da CI College Bisnupur da transfer thakibagi mayokta ngasi DM College of Arts ke Mahiro Singna College asigi gate solonduna khongjang changsin badu da DM College of Arts ke BA 5th semester tamliba Mahiroi Umar MK na hai Nana Manjuri University ki apunba oina oza kaya watli amade DM College of Arts ke oina so oza kaya watpana Mahiroi Singh ningthina larik tamba fangdana lairibani oza watuna lairiba tanja asida Nambol
El Sanoi College tagi utilize torakpa history gi oza amabu transfer thakiba si akanba mongda condemn tawi ngasi thokiba order adu stay tore haina legakna order thokbiyu natrabadi makhatana college assisting jinbigi khongchang chathagani amade akanba khongjang kaya sangsingani lengak asigi thawong asina mahiroi kaya gi punsi mangba yabagi fibamda leire lengak asigi mathausi oza watuna leiriba college tagi oza transfer tawa si Oidoribara haibagi wafam lakli haike khongjang aduda mahiroi singe punsi kallo oza transfer toba yaningde awatpa oza hapiu haiba kholausing lauke Department khuding ki oza watana leringai cherak sida yamna sarkar gi karamba agenda da tor even no khangdaba mawngda ngarang thokiba order amagi matung ina DM College of Arts ta 2019 dagi akhoi gi utilize tawrakanda leiribo oza amakha maram supcha chadana akhoi CI College Bisempur da transfer tokhiba na maram oirakanda ngasi akhoi session hobada ju ngai ringai chairak sida transfer tokhiba se yamna niyom chumdaba sarkar gi karamba thongno khangdaba mathong maram khangdaba adugumba thawam oibana ngasi akhoi satra mayam thokchara kanda akhoi asigumba sarkar gi mathong huktaba thong ase yaningdaba phongdok chabani aduga Manipur lenga ki mathau asibu oza transfer tawbasira habase akhoi hangjaninge ba akhoi na ikayang goina hairabada number 2 tawnaba number 1 tawnaba akhoi gi leitraba adugumba college ki infrastructure leitraba classroom jangwada tilai gumbi chuba yaraba adugumba classroom singa se semjanbagi mahutta adugumba leiribo oza singa sibu transfer tawtho kanda akhoi gi tawthok tawsin tawbasina makhoi gi thabuk oira kanda adugumba awatpal lerim mayam sina mention dabida thambi basina sarkar gi thawong oirabra habase hangninge ba leiriba hojik ma oza transfer tawgani haidana thoiba order se ngasi numita akhoi kakadabani istri order thokadabani thoktaba taragadi achauba satra gi ihog la oi haningai leite aduna satra da ihog invite tawbase tawbiganu sarkar na satra gi intention khangwira kanda oza watpana maram oira kanda research scholar singa se logiba 2022 da logiba research scholar singa sina UG gi larik tangalingai charek asida adugumba oza khara khak leiri se asijo amuk transfer tawthok tawsin tawradana sum leiragadi akhoi larik kamaina akhoi larik tamgadabano haibase wahang chauna hangningi aduna khudakta sti order thokadabani thoktaba taragadi akhoi achauba hioma la oi haningai leite maram aduna sarkarna satra gi intention khangna thabuk tawbirakani haibagi chapchaba thajabu thamjai Interim Executive Council MSU Headquarters ke meeting makhada Johnston Higher Secondary School ge unit ngasi hangdokre unit asigi thaupugadaba taratare chukhankhre SIS Irirachna President M Akas RK Sanathoy amade TH Langangbana Vice President Singh amade KH Suresh Kumarna General Secretary oina unit asigi thaupuragani Imphal East ki commando kangbu amana miyoi ama cup syrup bottle chahum longa kodana ngarang Manipur kaithelgi Durga Mandir manakta ke fare Imphal East ki ASI Victorna Luchingba commando kangbu amana ngarang Manipur Durga Mandir manakta achat awok sing frisking amadi checking chathabada koirengai lomdege Imphal ta nalakpa angoba manchugi Tata Winger registration number MN06LA 3936 ama khamduna check tawbada carton box ani yauramba thengnaki and DPS Act ke section 50 ge matung inna executive magistrate amade miyamna sakhi oiduna thiba humbage thabak chathanaba khudakta Imphal East ke district magistrate ta paupiduna Imphal East DC SDC BO Pinky Lukrambu Executive Magistrate oina tharaki Executive Magistrate asigalwinana mafamaduda leiramba miyoi anina sakhi oiduna faraba miyoi amade gari adu thiba humbage thabak chathake maduda MMD cup syrup haina thaba bottle chahum yauramba thingnake miyoi asidage mobile phone ama amasung Aadhaar card amade gari asigi che changsu fagatkre faraba miyoi adudi Thanglem 1 Chahi Kunmathoi Churachandpur District ki Chiangkon Pang dagini Makhataba Aingi Oiba Thabak Thoram Lokhatnabagidamak Faraba Miyoi Amadi Potlam Singh Adu Haingang Police Station da Khutsinakre Hairi Tarataruk Suba Assam Rifles ke Kalamga Loinana Thawal Unit Commando Amade Nongpok Sekmai Police Station ke apunba kangbu amana aina thingkraba lalahuluk ke miyoi ama Thawbal ge manung chanba mayai keithel dage ngasi ayuk pung taraga makhairom tabada fare
ayuk pung mapan makai taba aduwaida akaknaba pau ama fangbadagi Thaubalgi SP Jogesh Chandra Hauvizam ge mideng makhada additional SP o WANGKHEMCHA luchingduna amade officer in charge CDO ke Nitaranjan Singh ge Matenga loinana tarataruk Suba Assam Rifles ke column Thaubal Unit Commando amade Nongpok Sekmai Police Station ge apunba kangbu amana mayai Kaithelda Khudakta Chatuna Mioi asi Fakibni Faraba Mioi asigi maming Moirangthem Niras Elais Yaima Chahikun Manga Apokpa M Ingocha Huikap Mayai Lekai Dagin Hari Mioi Sida Wahang Pahong Chatabada Loop asigi Rajesh Kauba Mioi Amage Makada Mahak Inglising Ani Kunmathoige April da Lalhulup asida Yaukibani Amade Nifutaruk Suba Bej ke Assam Nifutaruk Suba Bej ki Army number 248 ta Numit Nifu Manganige military training su 42J Headquarter Battalion Myanmar ge Method Training Camp tage Fangle ama Mahak Hauzek Lalhulup asigi Self-Style Publicity Secretary Charai Rombage Makhada Self-Style Private Oina Thaupuri Haiba Khangbangam-ke Mahaki Mathakta Kesama Lokhatuna Aingi Oiba Makhataba Thabak Lokhatnabagidamak Nongpok Sekmai Police Station da Khatsinakre Hairi Thaubal District Police amadi tarataruk Suba Assam Rifles ke apunba kangvu amana phakiba MD Sana Chauba chahi kunmanga amasung oinam Amit Kumar hairiba mioi ani asi Prepak Progressive ka karigumba hiram amatada mari leinade masidi IOF amasung State Force singna mi amabu faraga kanano karino khangdana loop ke maming pansinduna laibak miyamda loop asi chenthana mingchat thiningai Mingchat Tinana Bagidamakta Honabani, Hariba, Mioi Ani Asi, Prepak Proga, Samnabadi, Lairadana, Lambi Sorok Amadi, Mang the Fau Udriba, Mioi Gaktani, Tawong Asida, Partigi, Ming Fau, Mayek Singna, Kangamoidaba, Mioi Singbo, Polisna, Fagatlaga, Makoigi Reng, Kananaba, Sinba, Taurangni, Nongma Kadang, Nongma Kangdana drug lalonba singna kunai muthananaba hotnariba singsigi mayokta leibaki sengna khanba police personnel miwei khara lairiba makhoigumna leibaki afaba thabak tongning dabakhai masagi service record fazana bani haiduna su maram chadana yawolop singbu lana uhanaba honabiganu haina lob asige media coordinator lanchen mana thadorakpa cherolamana hairi CCSK amadi Uchekon Nongchub Gram Panchayat Anina Kutsamnaduna Kongba Makha Nandaibam Lekai Lining Thau Muriba Community Hall da Lemna Laying Bage Thauramama Pangthokre Free Medical Program Aduka Mari Lenina CCSK ge President Jitendra Ningombana Hai CCSK na Miyamgi Seba Tauduna Lakbage Saruk Ama Oina Ngasi Uchekon ge area asida Lemna Laying Bage Thabak asi Chathabani Laying Bage Thabak Khak Natna CM Hakshel ge Tengbang Sabage Kudung Chaba Supiri Mitki Layeng Gaini Medicine Amadi Tongan ba Laina Kaya Lemna Layeng ba Yagani Thauramasi Gram Panchayat ke Pradhan Oidiba Gunindroga Kusam Naraga Pangthokpani Amade Thauramasi Sinbada Imphal Iski CMO na Achoba Thodang Lobike Health Camp Asida Jarakna Mioi Lising Amamuk Layeng Nanabage Pandam Thamli CCSK na ngasi fauba Chingtam Khaidana Thodang Lauduna Lakli Chingi Manung Hanjinba Mafam Kaya dasu Lemna Layeng Bagi Khudong Chaba Kaya Pikre Hari Namasida ophthalmology ki mid ki aduga khoi medicine ki aduga gynae ki aduga pediatric ki sine duna khoi tok jesi hoji makal ani ne aitare khoi mid ki da maru oina khoi ki imphal ki CM thabir po doctor sing khoi mid ki lying aduga atopa mana medilen ki side ki su khoi tawi aitare smana khoi matung da su matang kamayam tok tawrakani loina khoi de maru ri biding sisi lenga ki oi bamiam ki numid u thokpani adu ur ka su tangai padana CCS ki na hajiru bada khoi health ki oi Chief Minister ki haksing ki tengbang ki kar sabaje masisu koi mafum sida lejere amtu Kanglei Peoples Against Narcotics and Psychotropic Substances Kanglei Panasna Leptana Changsilakpa
mayai kaba chinjak sizinaba amade lalonba singbo fagatpagi saruk ama oina ngarang Lilong Local Council amade Youth Wing Imphal East District na Lilong amade soibam lakai ge tongan ba mafam singda drive chathabada miyoi manga heroin number 4 gram ahunga konana fagat kre mayai kaba chinjaka konana fagat laba miyoi sing adude Lilong Sambru Khong maningdagi FM Sanatomba Apokpa Bakta Jamal Yaripok Top Tage Kori Mayum Megdad Apokpa Kori Mayum Abok Kasim Yaribok Tabok Pidage Kori Mayum Roshan Apokpa Kori Mayum Bashir Awang Kuno Mamang Lekai Dage Haurak Cham James Apokpa Haurokpam Deven Amade Fogwak Chow Ithai Dage Thingvaijam Hars Apokpa Thingvaijam Santi Nihare Fagalaba Miyoi Sing Ase Imung Manungi Miyoi Singa Tanaduna Lainana Bagidama Mari Lainaba Rehabilitation Center Singda Thamkre Loinana Fagalaba Polam Sing Adu Atubama Tamda Laibak Mia Mamangda Maithaduna Manghalagani Haina Kanglei Panas Mayai Loishangi Secretary Organization Kulem Sofia Laimana Kanghalagli Manipur Arangfam Development and Cultural Institute MADCI na Lai Oikraba Arangvam Purel Singda Haikat Lekat Tamba Thauramama Lamdeng Makha Lekai Pioneer Club da Sarachan Thiam member NEZCC L Apabi President MADCI Takelambam Tompok Pradhan Mayang Langjing GP L Laimahal Devi Pradhan Maklang GP ge Amade L Asokumar ex-councillor Laishram Nabakumar social worker na Saruk Yaduna MADCI award pibage Thauram Singh Pangthoke Khangzarakpam Girani the best Arangbham award aduga Kaisam Khoibada best Baita Amaiba award piduna ikai khumnake District Administration Thawbal na sinduna ngasi chahi Asigi oina ahumlak suba oina district asida leiriba miyamge khudongchadaba kayabu hakthengna khangdokpa ngamnanaba miyamge numit People's Day gi thauram Thawbal DC complex te leiba counting hall da pangthokre tongan ba wakat chaniga kutramathoi DC Thawbal na khananabagi damak laukhatkre district asida leiriba tongan ba lengake department singi table kaya thamduna Miyamgi award apa sing khangdokpa aduga mari lainana DC Thawbal A Subasna Fongdorakpada State Capital da Pangthoklamba Miyamgi numit ase District Headquarters sing dasu Pangthoklakpa asina Miyamgi award apa kaya DC singna khangbangamle masi yamna nungaiba fawe ngasigi oina nungthil pung ama asi fawada Thawbal District ki oina Miyamgi wakat chamaga Humdra Rom Lakle Masida Ayambana Ahal Singi Old Age Pension Ge Amade CMHT card Bibinanaba Complain na Ayamba Lakle Makhoi Khudingmak Mari Lenaba Concerned Department Singa Tanaraga Makhoi Ge Apamba Sing Ase Fanghanba Ngamnanaba Honaragani Loidana Ngasigi Oina Haukiba Miyamge Numita Wakatlamba Miyoi Kharagi benefit piba oina nupi Taramathoida Ujwala gi LPG gas connection amasung Miyoi Taramathoida food safety license kusinnabasu ngamle haina fongdorake Ngasi Jiribam District Chingdon Lekai da Leiba DC Office Complex ta Ahumsuba Miyamgi Numit Amade Hill Leaders Day ge Thauram Mapungfana Pangthokre Thauram aduda Additional Deputy Commissioner Jiribam Jamshin Hangshing SDO Jiribam S Indrazit MCS Journal Education Officer Thauram Amurasi Chanu MES W Anandakumar Singh EE PhD K Kiran Kumar DGM MSPDCL M Devananda SDC Borobekra Amadi Atai District Level Ge Officer Singsu Sarugyake CMHT PMJ All Age Pension CM Widow Pension Scheme Amadi Disability Ga Mari Lenaba Benefits Sing PK Horticulture and Soil Conservation Department na Kangat Laba Farmer Singda Lafu Pambi Chanirom Kusinake CAF and PD Department su LPG cylinder Mari Old Age Pension Scheme da Miyoi Kun Mari Amadi Atai Kaya Marum su Yantoke Amaramda Samagra Shiksha Manipur SIS Scheme Makada Inclusive Education for Desirable IED na Hand Fadana Changdaba Yadraba
angangsingda JDO ge khuthangda MSEID kits ani wheelchair amade hearing aids ani su PK loinana department kaya ge su beneficiary singda potlam kaya su khusinake Chandel district asu ngasi miyam gi numit amade Hills Leaders Day ge Thoram Chandel DC Complex ke multi-purpose hall da pangthokre Deputy Commissioner Mayang Lambam Rajkumar ADC MD Firoz Khan amade subdivision ahum ge SDO singna lakhiba miyam ge wari sanaduna makhoi ge wakat sing take DC na miyam ge numit amade Hill Leaders Day asi district asige tongan ba mafumda pangthoktuna manung hanjinba mafumda leiba miyamge wakat tagani haina fongdoke The district administration senapati nasu ngasi district Hills Leaders Day amade miyamgi numet senapati ge mini secretariat leiba multi-purpose hall da pangthokre tongan ba hiramga mari leinana punna wakat chamaga 13 lakhe Mahesh Chaudhary Deputy Commissioner Senapatina beneficiary singda potlam kaya yenthoke Directorate of Relief and Disaster Management Basic Search and Rescue First Aid Landslides na chingba hiramda nongmagi oiba training program amasu DC office manakta laiba multi-purpose hall da lakliba September 19 da pangthokani haina lauthoke District Administration Churachandpur na sinduna District Hills Leaders Day amade miyamgi numit ngasi mini secretariat complex Tuibong da leiba multi-purpose hall da pangthokre tharamadda Deputy Commissioner Sarat Chandra Aroju amade district level officer sing amade tongan ba line of department ki officer sing na miyamgi wakata ke tharamadda punna wakat chamaga yankhai lakhibagi manungda wakat chamaga tarade marilena ba department sing da khudakta thabak paikhat ki Ukhrul District Administration asungase District Hill Leaders Day amade miyamgi numit Ukhrul dalaiba DRDA Training Hall da mini secretariat ta pangthokhe thoramadu da Deputy Commissioner Krishna Kumar SP Ningshyam Vashum ADM Chunglemmang Kigen amade DFO Sangam Sarukyakhe thoramadu da punna wakat marifu mathoi lakhibagi manungda humfudaraga nipange wakat sing khudakta thabak paikhatke Kanglai Indigenous Martial Arts and Cultural Society ki marksna chahi khudingi sen langduna pangthoktuna lakliba tongan ba school singda thangta ki instructor oiba amade nauna instructor oiningba mioi singi oiba refresher training course ama lakadoriba September gi tang 15 dagi hoduna numitara mangani chupna pangthoklagani haina ki marks ke General Secretary Thangjam Suras Mitaina Fongdokre wafam asing asi Palace Compound leiba Kimax ki head office ta Paumi Singa unabagi thoram amada Fongdokebani mahakna makha taradun hai tongan ba Boshem Koshem amadi SCERT gi makha da leiba school singda hozik thangtagi oza oina pubiriba mioi singbo school authorities na training asi soidana yahan biu amade kanagumba nauna thangtagi oza oibiningba mioi singna training asi saruk yabiu haina Fongdorakli refresher training course asida hauzik aikoigi Manipur ki Kachin Koya da leibiriba tongan ba school jingda koigi thangta takpi tambiriba instructor jing hanadagi thangta takpi tambiraga leireba instructor jing soidana saruk yabiu loina nauna thangta haiba subject si asibu akoina school jingda takpi tambigadoriba oja singna so haiba refresher training course asi saruk yabiu loina na akoigi lamdam asida leiriba school jingi school authority singna su adomadongi school jingda thangta takpi tambiriba oja sing adubu soidana haiba refresher training course asi saruk yahan biduna mahiroi jingda afaba quality leiba makhalgi thangta gi subject ama takpi tambihanbada so mateng pangbiu haibsing tang ahanbada thamjari ngasi iramdam kainglaipak Manipur asina Bharat ki Fiwanungda hek namfudan namtin tilhan khibagdage thengkhang kayada miyam asibu khangna amade khanghandana pirakpa chaitek sing lepa laitana chathari haibase aikhoi miyamna khangi haina United All Community Social Uplifter kanglaipak Yunaksu ge Vice President Jayanta Laikhuramna Thadorapa Cherola Mana Fongdoragli Cherola Sina Hairibadi Wathokama Loishinana Bahonabada Atopa Wathokama Laghanaba Lambi Amasu Adum
thongatpirami haibasisu aikhoi miyamna khangi kanglei miyamna masidagi cheksinna yengsin haudrabadi maduna tungi lambi mangkiduna mathong huktraba lo leitaba lam ama soidana oikhiduna amuk hana sengwatpada waragadaba khunai ama oirakloi hainingai leite haina cherolasina makha tarakli National Livestock Mission ki Makhada Joint Director District Veterinary Office Thobal Kakchingna Sinduna Entrepreneurship Development and Breed Improvement in Poultry, Piggery, Cattle, including Feed and Fodder Development Haiba Hiramda Training Program among hasi Library and Information Center Kakchingi Auditorium da Pangthokre Thoramadada Kakching Municipal Council ki ex-councillor P Sanahal Amadi S Premita amasung Piggery Farmers Association Kakchingi President M Jogeshwana Thoramapu Singh Oina Sarugyaki Animal Farmer Chamagayankhai Romna Sarugyaduna Chatakiba ngasi ki training program aduda Veterinary Department ke Dr. T.H. Binita na Scientific Rearing of Poultry Haiba Hiramda Dr. Vagavati na Scientific Rearing of Pig Amadi Dr. S.S. Brozendrona Scientific Rearing of Cattle Haiba Hiramda Akhang Ahising Oina Wangangkhe Department of Horticulture and Soil Conservation Momage sponsorship Makada Krishi Vigyan Kendra KVK Thawalna Sinduna Organic Har Sizinaduna Mahi Marong Thaba Haibasida Nuin Mangani Chathagadaba Training Program Ama Ngasidagi KVK Thawalge Training Holda Haudokre Training Program Adu Haudopaki Thoramda Department of Horticulture and Soil Conservation Manipur Momage Additional Amasung Project Director K Devadatta Sama Rice Research Station Wangbalge Rice Breeder N Kumar KVK Thawalge Senior Scientist Amade Head Dr. S. Jas Marani Devi Amade KVK Thawalge Agronomy ge Subject Matter Specialist and Tombana Presidium Member Singh Oina Sarugyake Numit Mangani ge Training Program Aduda KVK Thawal Bishnupur Churachandpur Tamenglong South Garo Hills Northeast India One Third International Private Limited ke DGM amasung Department of Agriculture ge MOVCD ge Project Officer yauna tongan ba expert singna organic farming ge khudong chaba sing Nutri Garden semba organic ke mahi marong singda tagadaba laina tina dage ngakthokna nabage pambai sing organic input sing nutrient management amade Manipur da organic farming ge scope Haibana Chingba tongan ba Hiram Singh Takpi Tambigani Hairi Training Program Aduda Thobal District ke Agriculture, Horticulture and Soil Conservation ke Extension Farmer Singh Amade Farmer Producer Organization FPO Singh ge CEO Singh na Sarugyari Pangai da Laiba Royal Academy of Manipur Ram School ge Oza ge Numit ke Thauram Pangthok Pagaloinana Afaba Mahiroi Singh da Manasu Yenthokre Thoramaduda Kundrakpam Gram Panchayat ke Pradhan Abujam Ibochau Singh Ram School ge Chairman Dr. Ketrimayum Kala Singh Amade Waiton Gram Panchayat ke Member Ahibam Noni Balasu Sarugyaki Thoramaduga Mari Lenana Dr. Ketrimayum Kalana Apava Punsi Ama Oibada Oza Amadi Mama Mapagi Mateng Laudaba Yade Oza Yaudrabadi Laushing Lapangamoy Amade Amambada Hingbaga Chapmane Wakal Yaudraba Amade Laushing Yaudrabade Jatigi Yumbi Oibangamloy Mama Mapana Haibasu Tabatai Ima Ipa Asi Minna Ubalaine Matam Chupada Macha Singi Afaba Kanbiba Amade Fataba Lambida Chatanaba Ngaksen Ribane Ozana Laushing Pi Mama Mapana Yaifanaba Bor Piri Masi Mahiro Singna Kauridabani Haina Fondoki Lamda Masiki Saknairaba Meta Awardee Mahindra Excellence in Theatre Awards winner playwright critic Loinana Sangai Express Pauchege Columnist Oriba Buddha Chingthamda Mahakna Theatre da Tauba Kudolbu Sakhangviduna Samata Lifetime Achievement International Award for Theatre and Dramatic Arts Pirakre Award asi Nagpur ge 5-star luxury hotel Dwarkamaida Red Carpet Teachers Day International Conference Amada Kutsinakra Kibani Award asi International Standard Organization ISO Fanglaba Samata Sahitya Academy Indiana Haukiba September 13 2019 da Hotel Asida Chief Guest Oikiba Indonesia ge Padma Shri August
na Buddha Chingthamda khutsinakibani loinana numit asimakda South Central Zone Cultural Center SJCC Nagpur Ministry of Culture Government of India nasu Journal Center asimaki auditorium da akhanaba classical music ke thauramama galonena Journal Center asige director na Chingtham bu ikai khumnaba utuna azadi ka amrit mahotsav ka mari lenana award memento shawl khutsinake loinana Buddha Chingtham lakliba December thada Indonesia da SSA International Conference tasu saruk yananaba Indonesia ge Gandhi Ashram Puri Bali ge founder amasung chairman August na invite taurambatanatana Buddha Chingthambu SSA ge Manipur chapter ge general secretary oinasu nominate tawkre. District Football Association DFA na sinduna Wangjing Kongdompungpe Sports Complex ta team mapan na saruk yaduna mamang tha August 13 tage chatharakiba Lekhidraba KESHORCHANDRA Devi Memorial Super Division Football League Lisingani Kunithoigi ngasi sanikiba league match singda DUC Charangpat amasung WYFC Wangjing Maipakre tournament nasiki ngasi sanakiba kuntramathoi suba league match da DUC Charangpat na SWYC Charangpat pu goal ani amada maithiba pikre DUC ki goal ani adu BIDYASANA amasung settle na match ke minute ani amasung nifumathoi da chenke SWYC ki goal aduna L lembana kuntrataruk suba minute chenke DUC के मैक्स अमदे SWYC के राकेश मैच के मिनट कुंट्रा अमसुंग निफुमंगा दा येलो कार्ड अममम बुक तौके कुंट्रा निथोई सुबा लीग मैच दा WYFC वांगजिंग ना ASSA संगायुम फंबु गोल मरी अमदा थोइके WYFC के गोल सिंग अदु प्रियोना मिनट निपन अमदे निफुमंगा अमसुंग यांखै मापन शुभ मिनता गोल अहुम अदुगा ऑप्शन ना तरानिपन शुभ मिनता गोल अम चनके ASSA गे गोल अमदुना MD बाबुरना कुंट्रामंगा शुभ मिनता चनके स्टेट असी के ओइना होखेबा पुंकुन मरिदा मियोय पुना ani positive hoikre bioi amat si ba yaukidre COVID-19 command control room dege thadorapa report ama ki matung ina hokheba pungkun marida nupa ama amade nupi ama punna mioi ani positive oiba yaukre hauzik fawada punna mioi lising aniga chamaga nifunipan lekidre state asiki oina hauzik fawada mioi lag ama lising kutraga mapan ga chatret ka marifu positive hoikre masigi manungda mioi lag ama lising kuntra taret ka chatruka subna amana recovered tawbangamkre active case da mioi kuntra mathoi leire recovery rate na chada maudrani pan 10.mari ni loisilakpada maroi babaw mungkhana Oza Singh Arapa Mafumda Amadi Chingda transfer posting Thaba Matamda punishment ni haina lana Oza Singh na khanbiganu haina education minister na phongdokre All Manipur Working Journalists Union ge nifunipan suba mapokumon pangthokre Paumi Singh ge yaifana naba leptana thabak paikhatli haina minister Govindas na phongdokre Chief Secretary na retired Oirabasu Makhatana from Pasin Badagi Bechamata Oiba IS Ahum Chief Secretary Oiba Fangdre Cabinet Decision Fagitari Haina MPCC na Fongdokre Nupi Angang Singda Chataba Crime Hingadat Liba Sigi Matangda Miyam Gi Khongchitama Chathakre Mafam Mifam Pangthokre Amadi haukiba pungkun marida Manipur ki oina COVID-19 ki anauba case ani thengnakre asiba amata yaukidre Poni TV ne sandok chaba numidangi pawmiding tabiri besing bukan na baya thengni jari pinibirsi